Odi, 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 mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goedenavond, goeiemiddag. Odi, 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 mi e bari odi gi ala sma. Lespeki, grani nanga sakafasi tapu a sonde bakana disi. 2020. Tide na, efu mi abi en bun, tide na 16 februari 2020. Tapu a sonde bakana disi, tapu a sonde mamanten, tapu a sonde neti pe un de. Mi e bari odi na nen fu a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mensen. Mensen, dit is Gino Vient. Kom live ini un kamera doro, pe un de, ini un voorzaal, ini un kukru, tapu wroko, tapu ini un wagi, ini a busi, tapu a watra. Mi e bari un alamala odi. Anga lespeki fu a nen, lespeki fu a Tata, lespeki fu un alamala san kon tide kon abra, kon arki a program A Konfo na wi sani. Mi na, a obia fu mi na wan kantasi obia, èn a nen fu en na Titi. Lespeki, grani, te na nana, te na tata, lespeki fu ala den bakaman fu en, lespeki, lespeki, grani, na saka, lespeki un alamala tu. Un san abi un konfo, èn un alamala san abi konfo, san abi obia, mi e gi un grani, mi e gi un lespeki, a no trobi fa un pikin, fa un bigi. Un sabi, efu yu abi konfo, yu abi sabi. Efu yu abi obia, yu abi sabi. Efu yu abi tyiman, yu abi sabi. Efu yu na yorka, yu abi sabi. Mensen, dati mi wani taki. Èn tide wi o taki abra dede. Mensen, dede, dede. Want wi alamala e dede, ma wi o taki abra dede tide, mensen. Mensen, mensen. Ma so mi wani bari ala sma na Sranan odi tapu na Para. A heri pasi dape na Para, ala den Paraman, den Koroman, den Nickerieman, den Saramaccaman, den Boven Brokopondoman, den Sipaliwiniman, anga den Drietabbetje, anga den Guyakondre, ala sma na tapusei, ala un alamala pe un de, mi e bari un odi, lespeki, lespeki, lespeki. Grani, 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 grani. Te na, te na, te na nana, te na tata. Te na tata, mensen, wi e bari odi. Dape na ini Sranan kondre. Mensen, den sma na Europa, dape na Holland, Frankrijk, Engeland, Zweden, China, Peter na China ete, odi, odi, a frow fu en na Swollen, Karen, John dape, ala sma dape, un alamala dape ini Groningen, Wageningen, Rotterdam, Lelystad, Hilversum, un alamala, te na België dape, Patrick, odi, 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 anga Kathleen, odi, odi, anga den pikin fu un, ala sma san mi no kari nen, lespeki, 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 grani nanga sakafasi. Un kon teki a ten èn kon arki na a program A Konfo na wi sani, mensen. Lespeki, lespeki, a den sma san waka kon now ini a program now, de tapu YouTube. Dape mi e si Om Chauja, odi, odi, Jim, odi, odi, Amanda, dape tapu Leidorp pasi dape, odi, odi. Èn dan yu abi Spier, dan yu abi Orlando, dan yu abi GL, dan yu abi Henry, odi, odi, Peter, ya, ya, dati na Karen, Frekko, odi, odi. Suriname, Lucien, odi, odi. Èn un alamala tapu fa den kari Facebook, odi, odi, Rosita, mi si Jan. Lespeki sisa, Giovanni, Giovanni Vient. Odi, odi, dan wi abi Sabayo. Who else wi abi dape? Wi abi, un dape abi. Mensen, wi o bari odi dati later kon. Ala sma tapu Facebook, lespeki, grani, kon ini a program A Konfo na wi sani. Gerald, odi, odi, mensen, Hedna, odi, odi, Christiani, Sabayo. Dr. Gil, odi, odi, Romano, ala sma. Oh, Sifani, no, Sifana, odi, odi, oh, Sifani, odi, odi, mi sabi suma dape. Lespeki, lespeki. Mensen, mensen, mensen. Tide na wan switi dei, na wan moi dei, ma mi e bari ala sma dape na Sranan odi, ala sma, ala sma tapu a grontapu, mi e bari un odi, lespeki nanga grani. Èn mi e taki wan sani, mensen, kon luku san e psa dyaso. Èn John de live tu, mensen, odi, odi, grani, lespeki fasi. Èn mensen, mi e seni ala sma san ben abi friyari so in de afgelopen dagen. Un prodo, un nyan, un dringi, un dansi, suma dansi, dansi, suma tan oso, tan oso. Èn suma go na strati, èn suma go nyan na restaurant. Grani, lespeki fasi, mi e fristeri un alamala. Èn den sma san tyari den lobiwan go na sabana, odiwan, anga mi e condoleer misrefi tide tapu wan omu mi dede 2 dei geleden. Ewa Peroti gwe na sabana. A ben abi 96 jaar, mensen, a ben tan na Amerika kondre tu, ma a ben froisi kon na Sranan go tan. A lasi en libi, mensen, mi mama brada. Lespeki èn mi e condoleer ala den sma. In het verleden familie Perotti, Pengel, Westerveld, ala sma, ala Paraman, we kondoleer mensen, misrefi mi e kondoleer misrefi mensen. Grani, na so a de, dede e kon, èn dan un taki abra dede tide mensen, switi tori. Èn den sma san den lobiwan na at'oso, na at'oso, na oso, un kon es'esi betre, un feti a feti, èn kon mindri baka, un mindri, un lobiwan mensen, lespeki grani, sakafasi. Mensen, konfo na yu, yu na konfo, yu na yorka. Mensen, èn yu na bakru tu, efu yu abi bakru, mensen, yu na bere, a no trobi so bakru de, bakru na bakru na konfo, mensen. Na konfo, yu ferstan. Efu yu du ogri nanga den, dan yu mus, dan yu o taki nanga nana tata na mama nanga mi. Mensen, ma efu yu a konfo san e du bun, mensen, un hori den meki den tan bun. Èn efu yu a wan san de nanga ogri, taigi en taki, hei meneer, of hei mevrouw, no, mi no de nanga ogri, mensen. A so. Dan tide mensen, mi wani taigi wan sani. A bribi san yu mus abi tapu yusrefi. A no, yu mus go taki mi bribi tapu konfo. Yu kan bribi tapu konfo, ma bifo yu go bribi tapu konfo, yu mus go bribi tapu yu, yu yorka. Want baka yu yorka, yu mus bribi tapu konfo, yu abi konfo, dan yu abi bribi tapu konfo. Ma solanga a bribi no de ini yu, mensen, tapu yusrefi, dan fa yu o go èn du san yu musu du di yu kon tapu a grontapu, san na tata seni yu kon du? A no trobi san yu kon du. Yu kan kon furu, yu kan tron wan datra, yu tron wan sma san e, huisbediener. Iniwan libisma kon nanga wan taak. A no trobi sortu taak, ne iniwan libisma. Want efu un luku lontu bun, mensen, san mi pangi e go a so, dan mi o poti en gewoon na mi neki. Dan efu un luku ala sma, mensen, efu ala sma ben du wan sani, dan a grontapu ben de helemaal tra fasi. Ma wi alamala e kon nanga wan taak, wi alamala abi wan sani fu du. Wi alamala wani du wan sani. Wi alamala wani du moro dan wan sani. Ma dati no erg. A moro bigi sani de, yu mus bribi tapu yusrefi. Èn solanga bribi de, dan yu mus sabi taki yu sidon wan pasi, yu de tapu wan pasi kba. Ma te yu no abi a bribi, dan yu o libi nanga wan degedege nanga yusrefi. Omdat san ede, yu o luku san trawan e du, èn yu o wani du san trawan e du. Èn dati no bun. Helemaal niet. Afgeschreven. A sori dati no waka. Pardon, mensen. Daarom un mus sabi altijd taki a libi fa un de tide, san de, e kon, e go, èn wi libisma e kon, e go, o de a sem fasi. A libi fa wan libisma e libi no change nooit. Wan libisma o tan wan libisma, wan konfo o tan wan konfo, ferstan, èn wan yorka o tan wan yorka, wan bakru o tan wan yorka, bakru. Dan un mus sabi taki yu, te yu kon tapu a grontapu, te yu tapu a grontapu, dan yu abi ferstan kba, yu man denki bun. Toch, den man e taki yu kon bigi, je bent groot geworden. Oké. Dan yu mus sabi taki yu mus luku a grontapu èn yu mus luku den libisama. Luku fa libisma e libi. Want leki fa mi abi en verleden week abra libisama. A so te yu de, yu mus luku a grontapu èn luku a libisma, fa libisma e libi. Fa a sani de, want efu yu no luku dati, fu kon abi wan denki fa a grontapu, fa libisma e denki, want a libisma abi wan lo difrenti prakseri èn denki. Ferstan? Daarom, yu leki libisma, yu mus sabi altijd taki ini yu, yu mus bribi number wan tapu yusrefi, toch? Tapu yu nanga a yorka. Tweede, yu mus bribi tapu den konfo. A eerste na nana tata. Mi meki wan fergiti. A eerste na nana tata. Dan yu yorka, dan den konfo. Dri de. Yu no bribi tapu sma. Yu kan arki sma. Dan yu go meki eigi denki, poti eigi denki tu èn tyari wan kon èn meki yu beslissing. San yu o du. Fa yu o, sortu san yu o teki. Yu o teki san a sma e taki, yu o teki san mi taki. Of yu o teki san yu denki. Want un sabi, libisama e tyari kon, leki fa mi e tyari kon a program disi, toch? Mi e tyari wan lo sani kon, ma yu now mus go denki san meneer Gino e taki, san brada Gino e taki. San a obia titi e taki. San nana tata e taki. San mi mma e taki. San mi brada e taki. San mi pai aksi taki. San mi omu, ala sma e taki. Dan yu mus tnapu now e denki. Want mi o taigi yu wan sani tide. Wan libisma e tan wan libisma. Yu e tan suma na yu. Èn yu mus luku tu ini yusrefi, taki fa trawan de abra yu. Fa trawan e si, fa yu e si trawan. Yu no mus luku taki mi de so, dan trawan o de so. Nee. Te yu e dede, a yu wan e dede. Toch? Te yu e fadon, a yu wan e fadon. Verstaan? Daarom, altijd yu mus luku fa wan libisma de tegenover yu. Èn dan yu e go studeri a sani dati, èn yu teki yu denki anga a sma denki, tyari kon na wan, èn yu luku, èn yu puru wan uit en. Yu no kan puru ala tu, yu puru wan. Want efu yu puru tu, dan yu o degedege dape, dape na degedege, yu o denki mi o teki gi, mi o teki gi, yu wani ala tu. Yu no mus gridi, yu mus teki wan. Verstaan, mensen? Daarom, mensen, un mus sabi wan sani. Ini a grontapu disi, wi libisma, a e kon, a e go. Verstaan? Wi e kon, wi e kon prei un toneel, te un kaba prei un toneel, dan Nana taki a sari, dan wi e gwe. Pe wi e go? Dan wi e go. Sabana weri wete kon, a dede suma o, sabana weri wete kon. Sabana weri wete kon, a dede suma. Mensen, mi no sabi singi, ma mi e singi. So, mensen, di mi doro dape a sabana. Toch? Dan mi wani taki abra dede. San wi sabi abra dede? Baka, kon taki baka te yu dede, baka te a buba gwe. Te a buba no man moro. A buba a ati geef op taki a kaba. Pe a yorka fu yu e go? San e pasa te a yorka fu yu gwe? Te a yorka gwe libi a skin. Wan ten mi aksi yu na, mi aksi Titi, Titi, san de baka dede? Fa libi de? Yu sabi san Titi taigi mi? Mi no o taigi, te a yuru fu yu doro yu sa sabi. No wan sma tapu a grontapu kan taigi fa a de baka dede, bika no wan sma no go baka dede. No wan sma no dede dan a kon baka grontapu. A go dan a kon baka taki ai mi doro. Mi doro baka. No. No wan sma no kan taigi no wan. Èn a bigi sani san de, yu si a kerki, mi mus kosi den tide. Omdat san ede, na den e poti denki, e manipuleer sma, e taigi sma wan lo rotzooi, wan lo rommel, tak' te yu dede, ga je rusten, yu e go rostu, of yu o go a hemel. Na wan bunch nonsens, na wan manipulatie, san den man e gebruik tapu yu, meki yu denki taki yu no, yu sabi yu o kon baka. Fa den man dati du sabi? Den man no noiti go dape, fa den du sabi? Dan wi now, san de, e denki a tori dati. Èn sonten den taki yu o go a hel, den o bron. Fa den man sabi? Toch? A sani dati no e bestaan. Mensen, te a buba no man moro. Toch? A enigste presi pe a yorka e gwe, baka seibi dei, te den tyari a buba go a sabana, berpe, toch? Ini den ala den dei dati, a yorka de a lontu ete. Daarom den man e taki altijd, sonten, sonten, te wan sma dede, yu no mus taki furu, yu no mus taki lawlaw sani, èn yu mus luku bun, want sonten, sonten, den sma kan grabu na yorka, of a yorka tan baka. Te a buba e go a sabana, toch, dan a yorka de na en. Pe a beri, a dape a yorka sidon. A yorka, kon un poti en so, a yorka de a strafu. Na leki wan strafu, omdat san ede, te yu poti wan sma strafu, yu tapu a doro, a klari. A no kan doro srefsrefi. San e pasa, leki fa mi taki, Titi no taigi mi. A yorka no e go sribi. Wan san mi sabi, a yorka no e go sribi. Wan tra libi de baka te yu no de, te a yorka, te yu yorka go a sabana. Wan tra sani de. A no taki dati yu e go don dape, dan yu e sribi. No. Na wan bunch rommel, dati no e psa. Daarom un mus sabi wan sani. Taki, un no musu frede dede. Bikasi yu leki yorka no e dede. A skin e kon pori. A yu leki libisma de, ma san e pasa ini a ten dati, mi no sabi. Daarom un mus sabi wan sani, te mi leki obiaman, toch, te Titi musu go teki wan yorka na sabana fu kon taki tori gi a famiri, dan pe a e go, a sabana e go. A sabana e go teki en. Fa? Mi no sabi. Na den sabi, den wroko e dungru. Toch? Dan yu mus denki taki, fa na yu o kon a yu lostu. Efu yu kan kari en komopo a sabana kon, ferstan, of te sama abi banya prei, yorka tafra, dan den yorka disi e waka kon. Ferstan? Dan efu kon taki a yorka san yu o kari, den man taki a hel a de a bron, toch? A yorka a bron, dan a yorka no e bestaan. Want a bron. Dat is onmogelijk, toch? Un sabi taki a sani no kan, toch? A no tru, toch? Toch? Dan ala obiaman, obiasama, san de a bangi na fasi, den wan san na obia, kan go teki wan yorka tyari kon, èn seni en gwe baka. Want yu no kan go teki den, yu no e seni en gwe baka, yu mus seni en gwe baka. Want yu e kari en kon fu bun, fu kon sabi. Dan mensen, un mus sabi wan sani. Dede a no wan sani fu frede. No. Un no frede dede srefsrefi. Un no mus breiti. Ma un no mus frede gi en. Un no mus sari te wan sma dede. Want un sabi, a sma de, yu kan go na a berpe, yu kan go bari odi. A sma e yere, a yorka yere. Ferstan bun, a yorka yere yu, ma yu no man si a yorka, èn yu no man yere a yorka. Dati na wan difrenti san de ini a yorka ten. Ini a libi fu a yorka baka. Ma yu leki libisma, yu kan waka sabi pe yu no si neks. Maar efu a nana tata anga den konfo wani gi yu ai fu si, yu o si. En daarom, un no abi ai fu si. Son sma kan si, den obia kan si. Ma moro furu, den no e meki den asisi, gewoon so. Te a yuru doro taki densrefi mus go a sabana, ma no, a no e go taki wan obia e go a sabana, tu padra, bup, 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 no. Yu no e go a sabana, want mi no e go a sabana, yara, mensen, eerlijk gezegd. En mi no e denki taki wan dei o kon dati mi o go a sabana, want efu mi go a sabana, a no taki mi e frede, no, a no frede mi e frede. Ma san de a sabana mus tan a sabana. San de ape mus tan dape. Mi no, san mi o go kles. Efu mi go bari odi, a wan tra sani. Ma mi no go a sabana gi libisama. No. Omdat saide, a wan presi san mi no sabi san e psa dape. Den wan san e tyari libisma go a sabana, mi no sabi san e psa nanga den ede, maar a no wan presi fu waka go du konfo sani a sabana. Want mi e si en, te yu go a sabana, na stori yu e go stori den dedewan. Na stori yu e stori den dedewan, omdat saide, den de dape, den du san den musu du, mi no sabi san den du. Maar yu e go kles. Daarom, te wan sma dede, a no wan sani taki yu e go na sabana, e go bari odi, e go poti sani, e du disi dati. Efu yu go, yu go krin wan leisi, wan yari, of omeni ten baka yari, yu e go krin, dat is mooi, netjes, goed. Maar a no taki yu e go ala tu padra dape. Dan efu yu wani go ala tu padra dape, dan saide yu no e aksi a nana fu kon teki, dan yu de dape anga den sma fu yu. Want te wan sma dede, a tan dede. Te wan sma dede, a tan dede, yu no abi neks. Yu no abi go suku noti. Yu no abi prakseri a sma o kon, a sma kan kon baka ini wan tra ten, kande a kon a sem ten tu, maar a sma no de a sem sma di a sma ben de kaba. Daarom mensen, te wi e si sani sonten, sonten, yu p'pa dede of yu m'ma dede of yu granp'pa dede, dan yu e si a doro ini wan boskopu fu yu. No e denki taki na yu granm'ma. No e denki dati na yu granm'ma. A wan konfo e kon. Want efu yu granm'ma mus kon ini wan boskopu na yu, dan na wan libisama go teki en, dan a seni en kon. A wan libisma go na en grebi, dan go naki, go teki en kon. Go gi en opdracht. Want sondro wan opdracht, a no man gwe. Sondro wan opdracht, wan bakru no man gwe. Pe a de. Dido, dido, te wi e si den sani disi, un mus sabi altijd son leisi, kande na wan lei. Sonten, sonten na wan boskopu san wan konfo wani meki yu sabi san e pasa. Verstaan? Ma un no teki en taki, ya, mi si mi mma, ya, mi si mi tante, ya, mi si mi omu. Un mus luku bun na a boskopu san un e kisi. Un mus luku bun san a boskopu e taki. Omdat san ede, te yu no luku bun, dan wan sani wani kisi yu, wan sani e kori yu. Dan mensen, te un de, te wan sma dede, leki fa mi omu dede, mi no e sari. Omdat san ede, mi no e sari, mi no mag sari. San ede mi no mag sari? Ma wan libisma, ma sonten yu e sari tapu wan pisi, ma dan a sari no de, a trutru sari no. Yu no mag sari, omdat san ede, efu yu na wan obiaman, yu no mag sari. Yu mus tranga. A no taki dati ini yusrefi, a obia srefi, yu no mus sari, omdat san ede, efu yu e sari, wan konfo waka kon na tapu yu, kon prei yu, o kon du disi dati nanga yu, dan yu o prakseri, ai yongu, kon mi du disi, dan dape a konfo kisi, dan dape a konfo du sani nanga yu. Daarom, yu no man abi sari gi noti. Efu yu na wan tru konfo sma. Libisma e sari, tru. Ma efu yu na wan konfo sma, sonten, sonten yu mus sabi oten yu mus sari, yu mus sabi oten yu no mus sari. Omdat san ede, anga sari san yu e sari, libisma e du nanga yu. Anga sari san yu e sari, son konfo e du nanga yu. Den e feni papa, papa. Èn dan libisma e gebruik a sari fu yu, fu naki yu trowe, fu du yu ogri. Èn a bun san yu e du, den o naki yu trowe. Verstaan? Dan te wan sma dede, a moro bun yu taki nana tata grantangi. Yu kan go sidon krin ini yusrefi, yu kan go du, ma taki nana tata grantangi, lespeki grani, dan seni a sma disi, dan a sma disi ben de mi mma of mi ppa, mi omu, mi tante, grantangi fu dati. Want son sma, te den dede, fu den dede, den taigi den lobiwan, un no mus sari, un prisiri. Èn dati un mus du. Luku den sma, son sma, luku den sma na binnenland, toch? Na tapusei, toch? Te a man dede, a no prisiri den e prisiri. So, te den e krei. Ma baka dati den e prisiri, want yu mus prisiri. Te wan sma gebore, kande son leisi yu mus krei. Want yu no sabi a ellende san de tapu a grontapu san a pikin e kon tyari kon. Want son sma, te pikin e kon a grontapu, den e krei. Son ras. Omdati a pikin kon a grontapu, want yu no sabi san o kon miti a pikin, soso sani. Sonten a no de so, ma sonten a de so. Te yu e gwe, dan yu mus feest. Want yu o go feest, want a konfo e feest tu. Verstaan? Un no prakseri taki a konfo e sari, no. A konfo e feest te yu gwe. Want yu sabi san ede, wan tra sani o go miti wan tra sani. O go miti wan tra sani. Èn dan o go miti ala den sama san ben de bifo, bifo, o go miti nanga den. Daarom sonten, sonten a de so taki, son libisma, den wani beri bepaalde presi. A de so taki, den sma wani de moro close bij fu den lobiwan. Ma san dati, na san libisma e taki, ma ini a dede libi, den no sabi san den o go miti. Ma den denki taki a moro bun so, a dati na a denki. Ma a no de so. Want wan yorka kan go ini wan presi, efu a de na fasi, efu a de mi no sabi, ma kande den kan go pe den wani. Ma te den dape ini a berpe, dape pe den de, a dape den o tan. Den no go na wan presi. Ma a komunikasi de kande wan fasi san mi no sabi. Want un mus sabi, te wi abi kabra tafra, te wi e de kabra neti, te wi e kari wan, te wi e sreka wan obia, dan yu sabi a kabra e waka kon. Dan baka a kabra waka kon, dan yu abi wan kabra tafra, yu a kabra, dan a e waka kon, dan yu kon nanga den trawan kon. A pisi dati, tori dati, a de taki na wan, fa den taki, na wan inventatie, san den e kisi, a obia e kari en kon, na obia e kari en kon, dan den waka kon, dan den mag waka kon. Ma den mopo. Ma te den kon, a obia e seni den gwe baka. E meki den gwe baka na sabana. Den no e tan baka. Srefsrefi. Daarom luku son leisi, sma, yorka e bari tapu sma son leisi, te den gi kabra tafra, of kabra sani, dan kabra no wani gwe. Dan yu abi problema dape. Dat betekent a obia san e du a, obia sma san e du a wroko, wan sani no de bun. Verstaan? Daarom mensen, te wi e taki abra dede, un mus altijd un mus de so, taki, un no taki san un no sabi. Want mi dya no sabi san e psa baka dede. Noti noti mi no sabi. Helemaal niet. Omdati a sabi dati no de. Sma o taki ya, mi abi a sabi, mi sabi san. No, a no de. A no de. A no de. Want mi sabi wan sani. Efu yu go baka, efu yu go, fa mi de ya, da mi go a sabana, toch? Leki wan libisma, a no leki konfo. Leki wan libisma, leki a yorka fu mi. Da mi go na dede, mi no kon baka. Den o hori mi. Verstaan? Daarom un mus sabi, te yu yere sma e taki dede, a no wan sani fu frede. A no wan sani fu bari. Efu wan sma dede, toch, dan a lijk de leki dape. Toch? A skin dape, kon taki a skin dape. Yu no frede gi en. Na skin. A yorka na lontu, ma na skin dape. Tenzij a sma san dede ben du ogri. Dan yu sabi ala den ogri dape tu, toch. Ala den ogri dape. Dan te ala den ogri dape de, dan den sabi taki a sma dati no man de moro nanga den, den no man hanka na a sama dati, dan yu dape a lontu, den o suku grabi, den o suku kon hanka na yu. Daarom sonten te sma e go beri sma, toch, dan sonten te den doro a oso of den pikin of san kon a oso, den pikin e siki. Den pikin e siki, of yusrefi e siki. Plotseling kisi wan kowru, plotseling a pikin go ini wan sortu sribi. Omdat san ede, den sani san a sma ben du, den sani dape, èn den sani e suku posu. Dan efu yu, mi no taki swaki, efu yu bigisma no abi baka, bun baka, fu lusu yu uit a problema san o waka miti yu, dan yu kan kon kisi wan problema, èn dan den sma mus du wan sani gi yu. Mus puru a sani na yu tapu, want san ede, a sani no fu yu. Daarom son leisi furu sma no e go a beri. A no taki den e frede, den no lobi en. A no taki den no lobi en, ma taki sani san dape sonten, of na den dede-oso, sani e pasa altijd na dede-oso, seibi dei of wat den dede, of den dede-oso, dan sani e pasa. Sonten sma e dede srefi tapu seibi dei. Omdat san ede, ala den ogri e kon na doro, e suku den posu. Dan mensen, te wi e go a beri, go beri wan sma. Toch? Yu si den man e taki wan sani, poti yu anu abra sma ede. No du en. No du en. Luku, dan yu snapu, dan yu taki mofo. No poti yu anu abra dede. Yu sabi san ede? Sonten, efu wan sma dati san sidon dape abi fromu nanga en, toch? Dan yu poti yu anu dape. Te yu anu de dape, dan mi taigi yu kaba. A yuru san a sma o go a sabana, a yorka fu en dape, èn ala sani san a ben abi de dape e waka. Dan kande taki te yu poti yu anu yu kon siki, of te yu poti yu anu san grabi hori. A no taki grabi hori so, ma kai siki. Verstaan? Daarom te mi, dan leki fa mi taki so, te wi e waka go a beri, un no poti un anu tapu sama ede. Tapu a dede ete. Snapu, dan yu teki yu ede, dan yu go, of taki ini yusrefi, dan yu go. Un verstaan? Ma un no frede dede. Dede a no wan sani frede. Wi alamala o gwe, wi alamala o go a sabana, kon poti en baka. Wi alamala o waka go a sabana. Verstaan? Wi o go a sabana. A buba o de dape, a yorka o de dape fu wan ten. Wanti te wan ten, na kan kari en kon baka, go so, go so, go so. Te yu waka go so, toch mensen, dan Want daarom, even mensen, mi o leisi wan sani, even wan sani skrifi kon. Bragino, niet eens hoor. met dat als je dood bent, dat yu yorka e tan ini sabana. Omdat ik heb meegemaakt dat mijn tante overleden was, o yorka fu en kon taki uit mi ten, uit ten nichtje, taki uit mi ten nichtje. Sisa, san yu o taki dape? Yu taki dati a yorka fu yu tante kon baka, dan a kon taki tapu wan nichtje fu yu. Mensen, efu a de so, dat betekent wan sma waka go teki en. Efu a de so, dat betekent a yorka no go na sabana. A yorka no go na sabana. Dat betekent wan sani psa nanga sma. Dan a yorka no gwe, dati kan psa tu. Ma gewoon taki a yorka go na sabana, a yorka no e kon baka. Efu a yorka gwe gewoon na sabana, a yorka no e kon baka no. Pe so? A wan sama abi fu go teki en. A wan sama fu abi kari en kon. Dan sondro dati a no e waka kon. Efu a so, dan wan bakru ben prei a tori dati. Mensen, of a yorka no gwe. Want dati kan psa. Oké, dati kan psa. Maar gewoon so a yorka kon bari tapu wan nicht taki, ai, mi na tante Lientje, ai, mi na so, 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 so. Suma go kari yu kon? Sanede yu waka kon? Suma go kari yu kon? Wan sma fu kari yu kon tu. Wan sma fu go teki yu kon tu. Anders a no kan. Is niet mogelijk. Yu go, yu dape, yu tan dape. A opdracht mus kon, a opdracht mus gi. Yorka no e waka kon baka. Te a go dape pe a go. Efu sama puru en tijdens beri, want dati kan psa, tijdens a beri, wan sma kan puru en kon. Daarom yu e yere taki sma taki, geen zakdoeken in de kist. Un ferstan toch? Na den sani disi, den sma e taki a sani disi, omdat yu kan teki a yorka dape. Ma gewoon so taki a sma dede wan tu dei, wan dri dei of omeni ten op een yari, dan a yorka kon bari tapu wan sma. Fa? A no kan. Mi wani si a yorka dati. Ferstan? Mi wani si en. Yu abi taki yorka, sama kiri a libisma, sama, a sma dede wan fasi, a sma yorka no go na sabana, dan yorka e waka lontu, e waka lontu. Ma te a e waka lontu, toch, na sori a e kon sori san psa nanga en. Ma no kon gewoon taki abra a famiri bere. No, a no e psa. Daarom mensen, un mus sabi taki, mi sisa, mi e taki grantangi fu a pisi tori dati. A pisi tori dati, maar yu mus go onderzoek, toch? Sortu yorka bari, efu na wan yorka bari tapu a sma. Ferstan? Want sonten, sonten yu abi bakru san e prei a sani disi. E prei en gevaarlijk. Want dan a wani meki yu denki taki wan sani de, ma a no de. Èn dan sma e taki, ya, a kabra e bari tapu sowan sma, a kabra mi tante bari. A de tapu sowan sma. No. No, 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 no. A no de, mensen. Daarom mensen, dede, yorka, sabana, no e waka kon. No e waka kon. Iniwan sma kan o taigi mi taki na so, èn mi o taki no, a no so. Omdat mi sabi. Omdat Titi sabi, Titi taki, Titi piki. A no so. Wan fromu de, dan un mus go suku pe a fromu de. Wan fromu de, un mus go diki diki fa. Want yu abi son leisi, yu abi te yu gi prei, a puku bari kon, dan a puku e kon prei. A puku kon prei gi, a puku bari, a puku, a konfo bari, dan en na a puku. Dan plotseling a taki en na, a wani wan wakatiki, want granma, a granma, a granma disi doro, disi na granma. A wan fromu dape. Omdat san ede, den sani san e du den sani disi, kon taki den bakru, taki fa den bakru san e du dati, na wan aandacht a e suku. Wan aandacht a e suku taki, ei, un luku suma dyaso, un luku bun suma dyaso, un luku bun suma dyaso. Want mi o taigi wan sani. Te wan yorka waka kon fu sabana, toch? Te wan dede sama go a sabana, dan a yorka, dan wan sama go teki en, of wan sama go kari en kon leki mi, mi kari en kon. Dan te a waka kon, dan o kari nen, dan te o kari nen, o kari nen kande twee generatie o bigin kari nen fu den sma dati. Dan sonten so yu e prakseri, yu e go, san a yorka disi e taki. Want efu wan yorka bari tapu wan sma, a mus kari nen fu omeni generatie, a mus kari taki so, so, so. Of a mus kari taki san pasa, suma ben de p'pa, suma disi, ala so sani a mus kan taki. Ma te a bari kon, a e taki abra tra sani, abra famiri sani, dan unu mus aksi en taki wakti even, na san na yu nen? Fa den ben kari yu? Oké. Suma ben de yu brada di ben de a libi? Suma ben de yu sisa? Kari den nen gi mi. Dan so yu kan sabi efu na wan tru yorka. Na leki te yu o gi wan tafra toch, wan kabra tafra toch. Yu o sreka wan sma. Dan a kabra doro. Te a kabra kon, a kabra mus taki suma na en. A kabra mus sabi taki suma na en. A no mus kon taki en na disi dati, no. Èn te a doro, vragen mus aksi. Daarom altijd te yu gi wan kabra tafra, yu mus abi famiri dape. Yu mus abi bigisma dape. Sma san sabi a bere. Want efu yu no abi sma san sabi a bere, dan wan kabra kan kon fu omeni generatie kon baka. Wan granpa fu yu fu twee generatie kon baka. Dan te yu no abi bigisma dape, dan den sma no man sabi suma dape. Den no sabi a nen. Want sonten so kari famiri na dati, te yu no sabi a dati, dan na problema. Dan yu no sabi a suma yu e deal. A sisa disi aksi mi wan vraag baka, mensen, even snel. Aksi a djasa. Bijvoorbeeld wan ingi na wan yorka tu toch, brada, yu no dati na te, ai, na plus den sma san no beri en a berpe. Mensen, sisa. Wan ingi na wan yorka. Wan kromanti na wan yorka. Oké? Ma den yorka dati beri na fa. Ma na tata gi a yorka dati makti. Verstaan? Dan na tata kari en kon. Ma a no kon leki wan yorka, ma a no kon leki wan yorka, ma a kon leki wan konfo. Yu verstaan? A kon leki wan konfo, a kon anga abi makti. A abi moro makti leki a de a ben de a libi. Ma a wan beri sama. Verstaan? A wan beri sama, na wan yorka. Dati tru. Ma na makti san na tata gi en. Yu abi furu konfo na yorka. A na ingi wan, a na kromanti wan. A Apuku gado a wan yorka tu. Verstaan? Yorka. Yu abi yorka, yu abi yorka, yu abi furu sortu yorka. A profeet yorka. Toch? Na wan sma san beri. Na wan sma san beri. Ma na wan sma san beri bifo, bifo, bifo. A no wan sma san beri 2 yari, no. Den profeet yorka na omeni ten, te srafu ten. Want te wan profeet yorka bari kon, no wan sma no sabi en. A bere no sabi en. Srefsrefi. Verstaan? Èn moro furu, a no e kari en nen tu. Suma nen? Wan ingi tu, te a bari, a no e kari en nen. A e taki gewoon, a no taki a ben de, en na wan sma san ben de bifo, no. Daarom mensen, un mus sabi wan sani. Te e kon baka, e kon abra dede, moro furu no go dipi ini en tumsi. No go dyugudyugu anga dede. Omdat sanede mi e taki dati, furu sani de, èn furu sani de san yu no wani go wiki. Yu no wani go wiki dede. Yu no wani go wiki dede. Yu no wani go a berpe go dyugudyugu dape. Yu no wani go dape, yu no mus go dape furu. Want a enigste wan mistake yu kan meki, yu tyari wan yorka kon a oso. Wan mistake yu kan du, wan sani yu kan taki, yu tyari wan yorka kon a oso. Want den dape, na leki te yu wani go teki wan bakru, a gemakkelijk fu teki wan bakru, mi no sabi fa yara. Ma mi yere a gemakkelijk. Maar a gemakkelijk. Een, twee, drie, yu abi en baka. A son, omdat san ede, den bakru wan mu opo pe den de, èn kon de mindri libisma, èn kon sori den krakti. Wan yorka wan mu opo kon baka na mindri libisma, na sem sani tu. Èn sonten, sonten te den e kon, yu abi, yu kan de dati yu go teki wan ogri libisma san ben de kaba, a yorka dati o ogri tu. O kon taki a yorka, a sma san ben de, a sma dede wan moeilijk fasi. Ma a yorka fu en go a sabana, te a e kon a o moeilijk. Daarom mi e taki altijd, te yu e taki sani, yu mus sabi san yu e taki nanga yu mofo. Te yu e winsi sani, yu mus sabi san yu e winsi. Omdat gewoon nanga yu mofo, omdat gewoon nanga yu mofo, mensen, yu kan meki wan bigi sani psa, sondro dati yu wani, ma na gewoon na denki fu yu, èn na taki san yu e taki, ma yu no wani, ma yu e taki en, omdat san ede, kande yu ben atibron. Kande yu atibron, dan yu taki sani nanga yu mofo. Yu sani ala sma. Ala sma e kisi atibron. Ala sma e lon den mofo. Is openlijk. Maar a dede, a yorka sa go a sabana, a angri kon baka, angri a wani kon baka hesihesi. Ma a no man, sondro wan taki no taki nanga en, dan a no waka kon. Sonten, sonten, yorka nanga bakru, yu no abi fu pai den noti, den e waka kon. Ma dan te den waka kon baka dati, dan den o aksi sani san den wani. Yu no abi gi den noti. Den lon kon, bo, bo, bo. A mofo yu taki nomo, den e kari en kon, den e waka kon. Ma na baka pisi. No? Daarom mensen, un mus sabi wan sani. Efu sonten, sonten, efu a de so taki wan sma fu yu dede, toch? Krei yu no krei san yu wani krei, sari fa yu wani sari, ma no de na fa. Meki a sma go na en rostu presi, san den taki. A e go a rostu, a e go a hemel, a e go a yanda kondre, a e go miti den trawan, ala sortu sani den taki. Un taki go, yu go fa yu o go. Efu na rostu yu e go rostu, efu na san yu e go du, go. Baka dati libi en. Sonten so a tranga. A tranga fu lasi wan libisma. A tranga fu lasi wan lobiwan, wan suma. A tranga. Ma san na tranga? So a mankeri fu a libisma. A lobi, a switi, a taki, ala. Ma un no sabi taki un libisma sonten, sonten a e fergiti esi. Of sonten so un e prei, un e wani fergiti. Ma un sabi taki un libisma, un e suku fergiti san esi esi. Yu musu no fergiti wan libisma san ben de kaba. Yu memre den altijd. Ma yu no go poti yu ede tapu a sani dati taki, yo, mi e sari, mi e sari, mi e sari dati yu no e nyan, yu no e du noti noti ye. A dyesi taki yu no wani du neks moro tapu a grontapu. A sani dati yu no mus du. Want yu no sabi san a yorka fu a sma e du. Yu no sabi. Yu e prakseri, mi wani kiri misrefi, soms mi e prakseri, mi wani kiri misrefi, want a sma disi no de moro. Mi no abi libi moro. No. No abi a denki dati, no abi a prakseri dati. Gi tangi na nana tata. Gi tangi gi yusrefi. Gi tangi gi a sma. Taki bun fu a sma. Ma no prakseri taki yu wani kiri yusrefi, no prakseri taki yu, ai yongu san. No, no. Libi a tori. Libi a tori, èn libi yu libi na fa. Memre, ma no fergiti, a ben de. Memre den bun. Ala sma ogri. Ma memre den bun. Den e go èn libi na a ten san nana tata poti yu tapu a grontapu, na a ten san nana tata taki o langa yu abi fu libi. Yu mus prakseri wan leisi, yu sabi san mi e taki altijd. Fa a omu fu mi dede. Mi e taki ai, go, mi e kon te a yuru fu mi doro. Ai, a dati. Go, te a yuru doro mi sa kon. Klari. Want yu sabi, efu poti na yu ede, yu sabi. Yu o go doro, yu sabi yusrefi taki wan dei yu o dede. Dan san yu o taki moro? Dan san dati yu abi fu taki? Go. Ai, go na fesi. Ai, wan luku, mi o taigi wan sani. Suma wani dede? Efu wan sma dede, den e taki, ai, a sma dede. Ma ini srefi taki, ai, a bun, dati a dede fosi mi yere, want mi no wani dede ete. Mi e taki san sma de. Ini yu baka ede e prati, ai, bika go yere, mi sa kon later. Mi no wani dede ete. A so wi libisma e denki. Ma na san de. A no wan sani meki wan bigi sani. Abra dede. Frede dede. No. Yu sari, soms ben yu sari. Want na so libisma meki eenmaal. Maar no go poti en na yu ede. Yu mus altijd yu mus breiti ini yusrefi wan fasi. Taki a go, mi e kon later. A bun, mi sa sabi fa a de later, fa a de dape, te a yuru fu mi doro. No, a yuru fu mi doro, mi e go niet go doro. Mi e du san mi abi fu du tapu a grontapu disi. Dati. Omdat san ede, wi alamala e prakseri taki yo, a dede na wan gevaarlijk sani. A dede na wan hati sani. Ala sma e taki, a dede hati yongu, a dede hati, a hati fa a sma dede. Ya. Ma suma na yu fu taki dati a dede hati? Yu a Nana Tata? Yu a no Nana Tata, yu no mag taki a sani dati. A dede hati. Fa yu sabi a dede hati? Fa a sma gwe? Ala sma o gwe wan fasi. Trawan e fadon fu plen kon na gron. Trawan e waka strati, a fadon bom. Trawan waka wagi e sutu en, wagi naki en bom. Trawan, tra sma e kon sutu en kiri. Trawan sma e vergiftig en. Trawan sma e wisi den. Ala sma tapu a grontapu e dede wan fa. E dede diferenti fasi, kon mi no taki wan fa. E dede wan diferenti fasi. Son sma e go sribi, den no wiki moro. Dati a den switi wan yara, mi lobi den dati yara. Ma a no ala sma abi a switi dati. A no ala sma abi a switi dati. Wan furu e taki, mi no wani lei yara, mi no wani mi bere, mi no wani noti noti. Suma yu fu taki dati? A no Nana Tata e bepaal dati, yu no e bepaal a sani dati. Yu mus breiti fa yu o dede. Yu mus breiti fa yu o go. Èn yu mus breiti taki yu no e go ete te yu si trawan e go. Te a yuru fu yu doro. Son sma e krei. Son sma e bari. Want den no wani dede. Trawan e taki, ai, mi e si disi e kon, mi si tante disi, mi si omu. A den yorka e waka kon teki en kande. Ma na law a e law, na kensi a e bigin kensi. Yu ferstan? A yorka, den yorka no waka kon, a sabana kon teki. No, a yusrefi e waka go. No wan tra yere so mi e taki, ya, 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 di den si disi, den si dati. A kensi den kensi. Den si sani. Sma e taki, te yu kon owru, of te yu o dede, yu o bigin si ala sortu sani. Ma so, mi no sabi. Want noiti mi doro fu te dede ete. Dan mi no sabi. Sma lobi taki sani toch. Libisma e meki sani gevaarlijk. Geweld. Te libisma bigin meki tori gi kani. Te libisma bigin meki tori gi, e meki sani. Te libisma e bigin prei fu sani. Te libisma e du sani. Meki sma denki na san de, èn yu abi furu den grappenmakers. San de a lontu, san e kon prei gi ala sortu sani. Dan yu kan sabi, wan libisma kan ferteri wan lolo lei abra dede. Wan libisma kan kon meki sani abra dede. A kan ferteri wan, a den kerkiman toch. Luku den kerkiman. Den mi e taki wan heri verhaal abra, te a man bigin kon taki abra dede, so yu e prakseri taki a man disi gwe a sabana, dan a waka kon baka. Fa a du sabi? A go? No. Wan yorka kon taigi en? No. A yorka kon taigi en taki efu yu wani sabi, kon, mi kon tyari yu go. Te a tyari yu go, no, yu no kon moro. Verstaan toch, mensen? Daarom, mensen, un mus sabi wan sani. Dede a no frede. Want mi sabi furu fu unu e frede fu dede. Mi no wani dede ete. No, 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 mi no wani dede. Mi no wani dede tu. Ma yu sabi te yu o dede? No wan sma no sabi. No wan sma no sabi te yu o dede. No wan sma no sabi. Den man e taki son sma sabi o ten dede. A wan lei. A no de so, a wan lei. Den man e taki yu kan si fa a sma e du. Yu kan. Yongu, mi sabi mi o dede, mi o lon go kibri yara. A so libisma e taki. Efu mi sabi mi o dede, mi o lon go kibri, mi no wani dede ete. Den man taki mi no wan fedi, suma na fedi, no wan sma no sabi suma fedi, den man meki nen. Taki fedi o kon teki. Disi dati o kon teki. Mensen, mi o taigi un wan sani. Te dede de ini yu bere, toch? Dede waka kon. Lespeki na dede. Lespeki na yorka, gi a yorka grani di a ben de. Efu a ben de wan ogri sma, yu no mus gi en no wan fu grani. Yu ferstan? Yu mus taigi taki un bede sma dati esi esi. Ya toch? Efu den sma ben de ben furu, ben kiri sma, ala so sani, dan yu go sani gi a sma dati, nee toch? Dati betekent yu anga a sma dati na wan. Yu ferstan? Yu anga a sma dati na wan. Den sma dati a esi esi, a sem di a dede, a sem di poti a ondro gron. A skin. Tyari a go a sabana esi esi. Want a feni taki a ben feni taki a grontapu. Anga den ogri fu en. Ya toch? Dan mensen, mi o taigi un wan sani. Te un abi dede ini bere. Èn yu skin e taki no go na bere. No go bere a sma. No go. A no taki wan ogri tu. No. Efu yu skin taki no go bere a sma. No go na dede oso. No go. Omdat saide, yu na yu toch. A e warskow yu fu sani san yu no sabi abra sma san dede. Yu no sabi abra famiri fu yu, want a wan bere sma dede. Yu no sabi san den o go du. Want son sma, leki fa mi taki toch. Son sma, te den sama fu den dede. Sowan fu den, dan anga takru pasi e go teki a yorka. Go du san den musu du. Trawan e go teki en fu kisi moni. Ya, den sani dati, mensen. San mi e taki dya, den sani dati e psa. Den e psa. Ala den sani disi e psa. Go teki fu go du san den wani kon abi. Dan so yu si abi sma san taki dede o go beri, ma kisi no opo. Sonten, sonten, na san den sma e kibri, sonten, sonten, den no wani meki sma kon teki na yorka. Tijdens a beri. Ala sortu sani de. San den sma e tapu kisi. A yere san, geen bloemen in de kist, geen zakdoek in de kist. Sonten den sma e kibri sani. Ma sonten frede. Dan mensen, te wi e kon fu taki abra dede, te wi e wroko anga dede, toch? Yere dragaman, ya, yere wasdinari, ala sortu sani. Mi no sabi fu den sma dati, of mi no sabi san den sma dati e du. Maar iniwan sma kan de wan sma dede sma. Mi kan wasi wan dede sma, na leki yu teki, yu teki wan fowru, yu kiri wan fowru toch? Toch? Of yu bai wan fowru, wan heri heri fowru, yu go wasi a fowru. A fowru, na nyan yu o nyan en. A libisma, a buba, noti no de anga en. A yorka no dape. A yorka dape, ma dan a seisei, ma a no de tapu a skin. Na gewoon yu e wasi, yu e du yu sani. Wasi a libisma, dan yu de fri. Yu no abi de wan dinari fu du a sani dati. No, no. Ma yu sabi son sma e taki sani. A no taki sani, son sma e meki sani. A e meki trawan frede, omdat yu e yere disi kan du disi, dati kan du dati. Un mus sabi wan sani, efu wan libisma kan frei wan plein, ala libisma kan frei wan plein. Kande a teki wan sma yari fu frei wan plein, a trawan teki en 3 yari, a trawan teki 5 yari, a trawan teki 20 yari. Ma wan libisma kan frei wan plein, iniwan sma kan frei wan plein. Ma no ala libisma kan de wan obiaman. Yu ferstan? Ma son sani san libisma e du, meeste sani san libisma e du, ala libisma kan du en. Want a sani dati, ma tide wi e si toch, mi ben taki ala sma no kan tron wan bonuman. Ma tide yu e si, bijna heri Sranan na bonuman. Bijna Holland, heri Holland na bonuman. Ya, bonusma. Omdat saide, den sma e go na ape. Toch? Den sma e go na ape, èn na ape e tyari wan heri bigi degedege ini a konfo. Den bruya wan lo sma, dan yu abi den nep obiasma. Toch? Dan In plaats yu kon betre te yu go na den nepman, den nepsma, yu e kon moro erg, maar a de na yu. A de na yu fa yu e waka. A de na yu fa a bribi de tapu yu. Toch? Na so a bribi de taki fa te wan sma dede, fa a de. Na san yu e denki. Na san yu e firi. Efu yu e frede dede, dan yu o frede fu ala sani. Yu o frede fu wan lo sani, want yu e frede dede. Yu o frede go a presi. Yu o frede go taki nanga sma, want yu e frede yu o dede. Yere sma, ik heb vrees voor de dood. Mi abi vrees, mi no e go na wan presi, mi no e du noti, omdat mi e frede libisma, libisma kan kiri mi. Mi o dede toch. Mensen, mi o taigi un wan sani, un no neem mi kwalijk. Maar solanga yu ati krin, yu anu krin, solanga yu e bribi tapu yusrefi, a no tapu libisma, tapu yusrefi, nanga Nana Tata. Solanga yu e bribi tapu a Nana Tata, san de a lontu, un alamala, no de a loktu yara. Te un poti mi a lontu, prakseri mi taki a Nana Tata a lontu. No, no. A Nana Tata a lontu. Yu ferstan? A de ala sei. A Nana Tata de ini yu. Ferstan, mensen? Dan yu mus libi, yu o libi krin. Solanga yu no e poti anu ini faya. Yu sabi toch? Solanga yu no e go ini sma oso go luku san a sma abi ini den oso, dan yu wani tu. Toch? Yu abi bigi ai. Yu abi zuchtig. Yu sabi toch? Èn solanga yu no e go a sabana. Èn solanga yu no e go a busi go teki ogri. Go teki, a no ogri, go teki bakru nanga yorka. Yu no abi frede dede. Te a waka kon na yu, na gewoon o sluip kon na yu tapu. O kon fasi tapu yu skore. A yuru doro yu gwe. Yu klari, yu taki oké, a bun, kon gwe no. Kon go luku san dape. Dan te yu doro, dan yu o si dape. Ma te yu no si en, no suku fu si en. Want mi no e suku si sabana yara. No, no, no. No, no, mi no abi si en. Mi no abi si sabana ete. A yuru mi no doro, mi wani libi te, yu sabi a omu mi dede pas 96 jaar. A man abi ben stevig. A so mi wani libi. Ma a no so kande mi o libi, bika mi no sabi mi libi. Mi abi wan buku san Nana Tata gi mi. Ma a gi mi soso, ala dei te mi opo mi e naki wan blaadje. Dan mi e luku a blaadje san mi abi. Ma a tra gedeelte fu a blaadje, mi no man go dape ete. Na solanga a dei no kon, a tra dei no opo, mi no man si. Dan te a dei kaba, dan mi taki, ai, na so mi dei ben de, ai, mi fadon, mi ben abi ati, mi ede ben hati mi. O, na san mi ben de, na oké, dan naki a tra blaadje now. A so un ala libisma de. Un ala libisma abi un eigi buku na un anu. Un ala sma abi wan ten san a buku o tapu. Na te a dede doro, dan a buku e tapu. Ala sma abi en. Meti, ma un mu taki wan sani tu even snel. Un mus sabi taki, wi ala sma, a neef disi e taigi mi altijd, Fabian. E taki no, wi na meti. Ma san libisma du? Libisma gi meti na den wan san de a busi, ala den sani na meti. Ma un na libisma den taki. Den gi un a nen libisma. Ma a no san de. Un ala sma ala na meti. Ma un na wan sortu meti, dati un kan waka, un kan taki, un du ala sani. Ma ala meti e taki. Ma dido dido un no man ferstan den. Èn dido dido un no sabi ala meti abi en yorka tu. Ma na sani san un no man si, èn sani san un no man yere te den taki, dati na problem. Want fa un denki den fowru, den ala sani e communiceer. Yu denki na gewoon den, no, no, no. Èn mi o taigi wan sani, mi si wan tori verleden, ya. Dati a wan heri tra tori baka, a no dede tori, tapu ben so, a tori san mi o gi unu. Un sabi a bari fu wan bakru, a verschil tussen wan bakru nanga wan leba? Dan mi o gi unu en. A leba e bari, uhu, uhu, uhu. A so a leba e bari. A bakru e bari, uhu, uhu, uhu. A so a bakru e bari. Un si a verschil. Daarom te un e si sma e prei, den kisi leba, e bari leki bakru in plaats fu leba, dan yu sabi a wan bakru dape. Mensen, omdat zij de, mi wani meki den sma disi tapu nanga den lei san den wani meki sma denki taki na so a de. A no so a de. Verstaan? A no so a de. Want un wani sabi a tru, un no wani sabi lei. No kori a bevolking. Verstaan? Un no kori na bevolking anga sani. san no de so. A dati mi wani gi unu tide, a laste pisi abra wan bakru bari, kon taki wan bakru taki, anga wan yorka taki. Den bari fu den. A difrenti. A trutru difrenti, mensen. Omdati na tu verschillende sani. Tu sani no man taki wan bari wan fasi toch, mensen. No. Daarom, mensen, brada nanga sisa, respeki, grani, a no dreigi mi e dreigi sma. Ma mi wani meki un sabi na a bari, te un yere a bari disi, den tu bari disi, un mu sabi a difrenti fu den. Te un yere dati, un sabi, ei, wakti, na wan bakru. A bakru e bari wan fasi, wan leisi nomo. A leba e bari tu leisi. A sani fu en na tu leisi un yere. Èn a e go snel so, u, u. Ma a bakru dati, u. Dan pauze. Èn a bakru e froiti tu. Toch, mensen, na dati mi wani meki un sabi a difrenti fu a tori dati. Mensen, mensen, libisma, sisa nanga brada. Mi e bari un odi tide tapu a dei tide, respeki, grani di un teki a ten fu unu kon arki mi. Èn dan mi o bari un odi tapu en tapu Facebook, snel, even snel, mensen, tapu Facebook. Poti mi fo ai, even snel. Oh, mi fasi wan tra sani verschil. Oh, dominee. San na ape? Fortuin, mi no man leisi a first name, mensen. Derek, odi, odi. Champion, odi, odi. Beste Kruiden, odi, Sisi. Odi, odi, Maureen. Odi, odi, respeki nanga grani nanga saka fasi. Kon luku. Even. Mi hari en kon, mi hari en kon, dan o lon kon gi mi. Ya, mensen. Marlene Poka, odi, odi. En dan Carol Williams, Shirley dape na Miami, odi, odi. Respeki, lesesi. En dan hebben we Langa. Mi kan, mi no sabi, mi no man leisi a den, mensen, den tumsi fara fu mi ai. Kelly, odi, odi. Febo, Fabian, odi, odi, respeki, grani. Rainier, odi, odi. Marenko. Luka Babel, odi, odi, respeki, respeki, respeki. En dan hebben we Shirley, odi baka, dan hebben we Lisa Press, odi, odi, dape na Sranan. Feliciteer anga, mi no sabi na wan klein zoon of wan klein meisje yu kisi, ma mi feliciteer anga baby. Ryan, odi, odi. Kelly, odi, odi. Saskia, odi, odi. Monica, odi, odi. Shani, odi, odi. Sisa dape na ini, pe den sma disi go? Los Angeles of Las Vegas pe un go. Odi, odi. Rita Sorrowful, odi, odi, sisa dape. En dan hebben we Vernon Lambert, odi, odi. Romano, Rita again, odi, odi. Respeki, respeki, respeki. En dan hebben we Hella, odi, odi. En dan hebben we Dana, Pinas, Seider, Kansha, odi, odi, dape na Ponti Boiti. Lesi, lesi, en dan hebben we Robert, Tyson, Milton, en Nita Koning, Marijke, odi, odi, dape na Tata Kondre, Orlando, odi, odi. Makaya, odi, odi, respeki anga saka fasi, mi sabi suma na yu. Carmen, odi, odi. En Cedric Meinas, odi, odi. Alida, odi, odi. Mek, mek, ya, fa fi dape na Holland kondre, langa mi no si a negi disi mi, odi, odi. Curly, odi, odi. Rosita, Misi Jan, odi, odi, sisa, respeki, respeki, respeki. En dan hebben we Anne, odi, odi. En dan hebben we Hu, Rachel, Alex. Grani, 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 ala. Milton, odi, odi. Kelly, odi, odi. Gonçalves. Ala sma dape Facebook san mi no kari, odi, odi, respeki, respeki. Anga den sma dape tapu Facebook, grani nanga respeki fasi. Anga den sma dape na YouTube, hebben we De Sita, odi, odi. Orlando, odi, odi. JR York, odi, odi. Henry, odi, odi. Peter, odi, odi. Franco, odi, odi. Lucinda, odi, odi. Angel, odi, odi. Gladys, odi, odi. Orlando, Gia, odi, odi. Melvin, Letitia, Mel, odi, odi. Dape Frankrijk, odi, odi, sisa, respeki, respeki, respeki. Nanga saka fasi, kon mi hari disi go a loktu. Oké, wat gebeurt er hier? En dan hebben we Omutau, odi. Jem, odi. Omana, Dasi, Orlando, ala sma mi e bari odi. Lespeki nanga grani tapu a dei disi, mi e bari wan bigi odi. Un alamala, un alamala. Lespeki nanga grani, grani, grani. Tide ben de sonde. August, odi, odi. Romano Kelly dape na Facebook. Mi e bari un dape, brada nanga sisa. Lespeki, lespeki, lespeki. 16 februari 2020. Un alamala dape. Switi, switi, switi. Lobi, lobi, lobi. Krakti. Mi e gi un alamala èn mi e taigi unu taki un go sidon denki fa un kan moro tranga, fa un kan de tranga anga unsrefi, fa un kan bribi anga tapu unsrefi, èn san un abi fu du, na soso taki yu abi fu taki anga yusrefi, dan ala sani o waka na fasi, mensen. Brada nanga sisa, mi wani bari wan switi odi tide, èn mi e bari unu, mi e gi un grani, mi e gi un saka fasi, te na nana, te na tata. Mi ben de Gino Vian, èn mi de Gino Vian ete, dede no kan abi ete, mensen. Ma mi e bari odi, mensen. Lobi switi, brada nanga sisa, mi e bari unu. Ya. Ala sma dape, odi, odi, Kero van der Veer, mooi program, grani, lespeki fasi. Ya, grani nanga saka fasi. Mensen, brada nanga sisa, mi e bari unu. Un teki en rustig. Èn efu a smoko, go smoko sigara of un o dringi wan shot. Un dringi gi mi tu yari, smoko gi mi tu yari. Wan doro da kowru, mi no kan du a doro zik smoko ete. Ma mensen, mi e bari wan odi, grani, lespeki fasi. Odi, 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 odi.